Hello, hello lang katiro. Tunayan mo. Tunayan. Karon mukbang do ni surukin. Arukan karon mukbang do na jan. Sampai po karon sabag do lo. Asan sa Roma karon ay do tunayan mo. Sampai ka kataya ka sabag do na jan. Kari lawang repo karon upload ka kito ka asan so tunay ko lockdown na niya bang yan inakan to ano ang lobe mani sawa video ang siyang ka chung dia mun support dut to ka siyang ro min tireng ma se kay ma hanin ka pai lo che no pang ho te ka so han tu manan du si lo kay ma han ka pe ma ro chu tu na hanin nang ma ni ba request na ba so min kar ui karena tim tai chuan arukin ruma karon muk eidon ni karon eidon imo ka choi dure karon soidona po in chu ka tong dai lo meng chan chu ka ei reidon lo ta he ka choi dure boksa he he athao le ati in bol anya chuan he anya chuan he achuap hitui ka tia chuan he athithun chuan he kan mo em athim ro lu tu ka karin na lo top de ya chuan he mai pol dang pui thu ne na bai mai pol bai thak khane chuan he tumbu chum tumbu ni he tui don na tuk oi ngoi ro pron var kala la lawa chuan kalau e than do no an no lu tang ti kalau se room ka kala thim de ule ka ti engam lawa ka bar le han don lawa tumbu chum to phiang ka du tui tuk William ano ite law ka asta de ule ka du ain kalap e thathai law law e veru thao le tin pon ma tui tuk mai pol bai ka tui khep voksan AC lo ka chung ten ma an e du lawa ma se an e du lawa ha kai ta rong ve a cái mà cáiตัวค่ะตัวกินcái gì hin ronda mà sẽ chặt chả nên nhá ông phải là lòng bốn ê ha đang dẻo hay mà thêm thực sự thật William bị chết số
udah kan mo voksan edu selo kan pani cha kan voksa kan edu sia chuột đây hả ai thì thuần bay twitter ai thì thuần tumbu sum tap hi tui tumbu sum tap hi mo atui ka ti ka chung te chon an du me lo tumbu sum dai ma cái tiếng lăng William Liam cái chụp lâu nha bardan itu kabar itu lah min kabar yang beda masih kabar teh over ngai lo kuthi lang kutbari subarian ke silo komen baiklah filter tam aku apa itu ikut itu Martai pir lại Punya mấy bãi cái phụ khắc này mấy bãi bãi mà tumbu chum hi mo marcha hang kan nor loi may pol atak ko masakit ulit